Estoy súper mal de la gripe, ustedes, pero súper mal. Ando afónica, ya llevo 3 días estando mal. Dicen que si te comes la cáscara de limón, te curas. Vamos a ver. Y vamos a ver a qué sabe porque nunca me la he comido. El limón súper ácido. Pero vamos con la cáscara. Pues no sabe tan mal. Espero amanecer mejor porque estoy súper mal. Me duele mucho la garganta. Me pica mucho. Y ando mucho moco. Les cuento mañana cómo amanezco. Chao.